Ok, nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws zoo siab ib hnub ntxiv yom pub rau kuv thiab uas koj thiab peb sawv daws yom, uas Vajtswv kuj hlub koj thiab kuv peb muab txoj sia txoj pa thiab txoj kev to taub. Txoj kev to taub uas tseem paub hais tias muaj tus Vajtswv uas nws tsim ntuj tsim teb tsim dej cag tsim ib puas tsav yam tiav rau rau hnub, mas yog ntawd nws rhawv hnub xya ua hnub dawb huv. Meej thiab tseeb tsoom kwv tij. Qhov Vajtswv muab txoj kev xav thiab txoj kev to taub kom peb paub hwm Vajtswv thiab ntshai Vajtswv no yog txoj koob hmoov no na. Xeem nej tsuas yog qee leej xwb thiaj li yuav paub txog tej yam uas Vajtswv pub rau lawv paub, rau qhov lawv yog cov nrhiav Vajtswv no na. Tiam sis nyob zoo, Tswv Yexus hais tias coob leej mas yog cov uas hu los, tiam sis thaum kawg qee leej xwb thiaj yog cov uas xaiv no. Mas peb pom tau Vajtswv txoj lus qhia meej hais tias coob leej yog cov uas yeej hais tias los mus ntseeg lawm ntag no na. Tiam sis lawv lam los ntseeg yuav lub npe xwb, lawv tsis yog los ntseeg thiab hwm thiab ntshai tus Tswv no. Mas cov hwm thiab ntshai tus Tswv yog cov uas nrog tus Tswv taug ib txoj kev, taug ib txoj kev taug li cas? Ua raws ib yam li nws tej lus qhia no na. No thiaj yog cov ntseeg tseeb. Mas peb yuav los soj ntsuam Vajtswv txoj lus qhia rau koj thiab kuv peb paub ntawm lub ntsiab lus hais tias tos txog hnub uas txiav txim tso mam li paub qhov tseeb no na yom. Ib tsoom kwv tij, vim li cas ho los tham txog lub ntsiab no? Rau qhov muaj coob leej ntau tus mas lawv xav hais tias lawv nyob qhov yog lawm, peb xav hais tias peb nyob qhov yog lawm, koj xav hais tias koj nyob qhov yog lawm, mas ib txhia mas lawv tias tos txog hnub uas txiav txim tso peb mam paub na. Tab sis ib tsoom kwv tij, peb yuav tau ua zoo soj ntsuam Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus nws twb txiav txim ua ntej lawm no kom peb nkag siab. Yog peb tsis ua raws txoj lus ces hnub txiav txim ntawd los ces peb dhia tsis dim, nws lig dhau lawm na. Mas qhov no thiaj yog tseem ceeb rau koj thiab kuv peb hais tias yog peb tsis meej pem txog yam uas peb paub, yog peb teb tsis tau cov lus nug uas lawv nug rau peb, qhov ntawd qhia tau rau peb hais tias peb tsis paub meej ces peb tsum tau txo hwj chim los mus tshawb ntxiv kawm ntxiv no. Vim li cas Vajtswv txoj lus hais dua nyob ntawm Hauxeas tshooj 4 nqe 6 hais tias, kuv haiv neeg puas tsuaj vim lawv tsis muaj txoj kev txawj ntse no. Vim lawv tsis muaj txoj kev txawj ntse, tsis paub txog Vajtswv txoj lus qhia lawv yuav puas tsuaj thaum kawg no. Es hnub no yog koj thiab kuv peb tseem yuav los tos txog hnub uas Vajtswv txiav txim siab rau peb mam los soj ntsuam seb peb yog los tsis yog, nws lig dhau lawm na. Mas yog li ntawd, nws muaj feem txuam nrog rau koj txoj sia thiab kuv txoj sia, peb yuav tau los mus mob siab rau Vajtswv txoj lus. Tus Tswv qhia rau koj thiab kuv peb hais tias kom peb thov Vajtswv uas yog Leej Txiv pub cov zaub mov rau peb noj txhua hnub no na. Cov zaub mov ntawd yog Vajtswv txoj lus, peb tsum noj txhua hnub kom peb paub txog Vajtswv txoj lus tseeb mus raws li Vajtswv tus dej siab, peb thiaj li yuav tsis yuam kev rau tus kawg na. Mas yog ntawd uas ua ntej kwv Huaj Xwm thiab kuv wb los mus nkag lub ntsiab no thiab muab cov lus no uas sib cog kawm qhia rau peb sawv daws no ces uas kuv thov nej sawv daws koom nrog rau wb thov Vajtswv ua ke rau lub sij hawm no. Vajtswv peb Leej Txiv uas koj txiv tsaug ib zaug ntxiv koj pub rau hnub Xapatos no pub rau uas peb los mus koom nrog koj, muab koj txoj lus coj los txhawb rau cov ntseeg sawv daws, cov hlub koj thiab nrhiav koj ntawm qhov tseeb, cov uas txo hwj chim Vajtswv. Koj txoj lus yeej qhia rau peb paub hais tias cov hlub koj yog cov tuav rawv koj tej lus sam fwm. Yog li ntawd Vajtswv txhawb rau koj txiv tau koob meej los ntawm txoj lus no thiab es cia koj tus Ntsuj Plig coj kwv Huaj Xwm wb thiab cov ntseeg los mus koom nyob rau huab cua no sawv daws kom to taub txog zaj no thiab tham mus raws koj txiv lub siab nyiam xwb. Ces koj txiv leej tau koob meej los ntawm koj Leej Tub Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Ok, mas yog li ntawd uas kwv Huaj Xwm wb yuav los tham me ntsis txog lub ntsiab no, kuv hais ib zaug ntxiv hais tias ntawm qhov tias tos txog hnub uas txiav txim tso mam li paub hais tias leej twg yog qhov tseeb no na yom. Mas ntau zaus ua li kuv hais ntawd muaj coob leej ntau tus mas lawv xav hais tias tam sim no koj txhob qhia kuv, kuv txhob qhia koj, cia nyias mam ua nyias txog thaum kawg seb kev txiav txim los txog seb leej twg yog tus yog peb mam li paub qhov tseeb no ne. Mas yog peb los mus tshawb Vajtswv txoj lus no ces Vajtswv twb qhia qhov tseeb rau peb lawm na. Nws yog nyob rau ntawm koj thiab kuv seb peb puas ua raws Vajtswv txoj lus xwb no na. Mas wb los mus pib me ntsis rau li ntawm uas hais tias ib tug ntseeg no na yom. Ib tug ntseeg no yog ntseeg li cas no na yom? Ntseeg li cas thiaj yog ib tug ntseeg tiag no na yom? Ua ntej wb yuav mus rau qhov no ne kuv muab ib ob nqe Vaj Lug Kub no es kuv mam li tso rau koj kwv los mus ua txhab ntxiv rau seb koj pom li cas. Wb yuav los mus pib rau ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 txog 18 ua ntej na. Nqe 16 txog nqe 18 ua ntej mas, yog peb saib nqe lus no xwb ces Vajtswv twb txiav txim ua ntej na ib tsoom kwv tij. Mas Vajtswv txoj lus qhia rau koj thiab kuv peb paub meej hais tias vim Vajtswv hlub lub ntiaj teb no heev na. Vim Vajtswv hlub lub ntiaj teb no heev, thaum nws hais txog lub ntiaj teb no mas nws hais cov neeg nyob rau hauv ntiaj teb no na. Vajtswv hlub cov neeg nyob hauv ntiaj teb no heev, nws thiaj muab nws ib leeg tub nws hlub kawg nkaus no na, xa coj los ua tsi, tuag theej koj thiab kuv peb lub txhoj no na. Mas yog li ntawd leej twg yog tus uas ntseeg nws yuav tsis puas tsuaj no na. Tiam sis tus uas tsis ntseeg nws ne ua cas? Nqe 18 na, nqe 18 mas tias tus uas tsis ntseeg nws na yuav raug txiav txim thiab twb raug txiav txim lawm no na, thiab twb raug txiav txim lawm na. Mas peb pom ntawm nqe 16 thiab nqe 18 mas Vajtswv qhia txoj lus tias cov uas ntseeg nws ib leeg tub yuav tsis puas tsuaj, yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas tham txog txoj sia thaum kawg no na yom. Yog zaum thib ob uas hnub Tswv Yexus rov qab los uas tsa peb zaum thib ob ntawd na, yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tiam sis cov uas tsis ntseeg nws ib leeg tub na, twb raug txiav txim lawm no na, twb raug txiav txim lawm no na. Ces kuv muab tso me me no kuv tso rau koj kwv ntxiv me ntsis no seb koj pom tau li cas txog ntawm qhov tias Vajtswv twb txiav txim ua ntej lawm. Yeej yog ib qho uas zoo kawg yom, raws li uas Vajtswv txoj lus hais no mas nws yog qhov uas xav qhia rau peb paub ua ntej lawm no na. Ces uas Vajtswv txoj lus yeej qhia rau peb paub lawm hais tias thaum Tswv Yexus los tuag txhiv peb lub txhoj lawm no ces nws mus saum ntuj no na yom, mus nyob ntawm Vajtswv uas yog Leej Txiv xab xis no ces nws mus nyob hauv lub tuam tsev uas yog chav dawb huv, nws ua tus pov thawj hlob thov Vajtswv pab rau peb no yom, thov Vajtswv zam txim rau peb lawm no na yom. No ces uas peb yuav tsum paub hais tias nyob rau ntawm uas Tshwm Sim tshooj 15 na yom, Tshwm Sim tshooj 15 ntawd twb hais tias thaum uas cov uas xob no, tus Tswv hais ntawd rau sawv daws no ces uas cov xob no uas nws teb xya zaus tuaj thiab uas tom qab ntawd uas nyob rau hauv uas xya tus tim tswv no na lawv pib yuav nchuav cov xub tais xub ntsha rau ntiaj teb no na yom. No ces uas tus Tswv twb hais ntxiv nyob rau ntawm tshooj 16 nqe 1 twb hais tias txhua yam yuav tsum uas muaj tiav raws li ntawd no na yom. Ces thaum uas muab cov tais rau cov tim tswv uas xya leej tim tswv ntawd nqa tawm hauv lub tuam tsev yog chav dawb huv ntawd no mas Tswv Yexus los yeej tsis tau nyob hauv lawm, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias thaum ntawd tsis muaj ib leeg tus twg nyob tau rau hauv uas chav dawb huv lawm xwb no na yom. No ces peb thiaj pom hais tias thaum ntawd txawm yog Tswv Yexus los yeej tsis nyob hauv chav dawb huv, tsis muaj lub sij hawm uas Tswv Yexus thov Vajtswv zam txim rau peb lawm no na. No ces peb yuav ua cas hais tau hais tias thaum Tswv Yexus los es peb mam paub hais tias leej twg dim thiab leej twg tsis dim no na yom? Rau qhov Tswv Yexus twb los txiav txim lawm, nws twb txiav txim saum ntuj lawm, tsis muaj kev zam txim rau peb lawm, nws tsis nyob hauv chav dawb huv ua tus pov thawj hlob thov kev zam txim rau peb ib zaug ntxiv lawm no na yom. No ces twb tawm hauv, yog li ntawd Vajtswv thiaj hais lub suab hauv lub tuam tsev nyob rau ntawm tshooj 16 nqe 1 hais tias tiav lawm lauj no na yom. Ces txhais tau hais tias lub yuj xya lossis lub tais xub ntsha uas yog lub tais thib xya ntawd na, no ces nws mus tib txhij ntawd thaum lub sij hawm ntawd no ces uas yog pib nchuav txoj kev uas puas tsuaj los rau lub ntiaj teb no lawm no na. No ces thaum ntawd tus Tswv twb txiav txim ua ntej saud lawm no ces thaum tus Tswv nqis los no ces tus Tswv yuav los uas cawm cov neeg kws uas paub Vajtswv txoj lus tseeb no yom. Thiab thaum ntawd nws kuj los rau txim thiab tua cov uas tsis ntseeg Vajtswv thiab no yom. Peb pom hais tias tau ob seem hais tias nws cawm uas nws haiv neeg thiab nws uas tua cov neeg uas tawm tsam nws haiv neeg no yom. No ces thaum ntawd lub yuj xya thiab lub tais xub ntsha uas yog tais xya ntawd nchuav los rau lub ntiaj teb no ces tsuas yog tus Tswv tib leeg xwb thiaj paub thiab thiaj hais tau lub suab uas hais tias yuav tsum tiav li ntawd no yom. txawm Tswv Yexus los yeej tsis tau nyob rau hauv lub tuam tsev uas yog chav dawb huv ntawd lawm no na. No ces uas sawv daws xav paub kom meej no ces mus tshawb nyob rau hauv tshooj 15 thiab tshooj 16 nqe 1 ntawd no ces yeej hais meej kiag li ntawd no yom. Thiab peb yeej pom hais tias Vajtswv txoj lus tias thaum Tswv Yexus tuag ntawd lawm nws mus nyob saum ntuj, nws ua nws tes hauj lwm dua, raug Vajtswv txib ua nws tes hauj lwm dua. Tes hauj lwm ntawd yog tej twg no yom? Twb yog tej uas nws ua tus pov thawj hlob hloov lawv cov uas pov thawj hlob nyob hauv ntiaj teb no chaw, nws mus nyob ntawm lub tuam tsev dawb huv. Qhov twg? Yog saum ntuj ceeb tsheej. Hauv lub nroog Yeluxalees uas dawb huv yog lub twg? Yog saum ntuj ceeb tsheej no na. No ces nws mus nyob ntawd ua tus pov thawj hlob thiab thov Vajtswv zam txim pub rau peb tej qhov uas peb ua yuam kev no yom. No ces thaum nws tawm ntawm chav dawb huv ntawd los ces tsis muaj kev zam txim lawm, tsis muaj kev thov zam txim lawm, rau qhov tias tus pov thawj hlob yog Tswv Yexus nws twb tawm los lawm no. No ces thaum ntawd tsis muaj kev rau txim raws li uas Vajtswv txiav txim lawm xwb. Vajtswv txiav txim los ces thaum ntawd tawm los lawm ces rau txim los rau lub ntiaj teb no xwb, ces tus Tswv yuav los cawm cov neeg uas ua li Vajtswv hais thiab cov neeg kws uas tawm tsam Vajtswv no na yom. Ces qhov no nws yeej muaj tseeb rau qhov hais tias Vajtswv xav kom peb los ntseeg Vajtswv, peb yuav tsum paub Vajtswv txoj lus qhov tseeb no yom. Ib yam li nyob ntawm uas Yauhas tshooj 8 nqe 32 na, thiab uas Yauhas tshooj 17 nqe 17 hais tias uas Vajtswv txoj lus yog txoj lus tseeb no yom. Es thov muab koj txoj lus tseeb ntxuav kom lawv dawb huv no yom. Ces txoj lus tseeb yog txoj twg no? Txoj lus tseeb yog txoj kws uas muaj Vajtswv kaum nqe kev cai nyob rau hauv thiab cov kws uas ua li txoj lus tseeb no yuav tsum coj li ntawd thiab mloog Vajtswv lus no yom. No ces qhov no yog qhov uas Vajtswv xav kom peb ua li ntawd no. Ces Vajtswv twb txiav txim lawm ces peb yuav cas hais tau hais tias thaum ntawd los peb mam paub no yom. Ces peb, yog peb no ces thaum ntawd ho puas muaj sij hawm thiab no na? Thaum ntawd twb lig rau koj thiab kuv peb lawm, rau peb sawv daws lawm. Yog li ntawd txhais tau es peb txoj kev ntseeg puas muaj nuj nqis no yom? Es tso rau koj tij, koj teb ntxiv lo lus no mus seb uas yog thaum ntawd peb mam paub lawm no ces ho puas muaj nuj nqis dab tsi rau koj peb cov ntseeg thiab no na? Koj tij. Koj kwv muab tham tau meej kawg qhov no yom, uas kom peb to taub txog hais tias hnub tus Tswv na, hnub tus Tswv tawm hauv chav dawb huv kawg nkaus los ces kev cawm dim tag lawm na. Mas koj kwv muab tham tau hnub Tswv Yexus rov qab los ces tsis muaj kev cawm dim lawm. Nws los no mas los ob lub hom phiaj, ib yog los tos nws haiv neeg mus nrog nws nyob na. Cov uas tsis tau nrog nws mus nyob ces yog cov uas nyob nram qab no yog cov puas tsuaj xwb na. Ces koj kwv nug tias ua li hnub ntawd na yuav zoo li cas rau peb no na? Peb no mas txhais tau tias peb cov uas tsis ntseeg no na, yog cov uas tsis ntseeg tus Tswv ntawm txoj lus tseeb thiab nyob rau qhov tseeb li puag ta koj hais nyob no, Yauhas tshooj 8 nqe uas 30 ntawd na yom. Yauhas tshooj 8 nqe 32 ntawd no mas nws tham txog qhov tias peb yuav tsum paub qhov tseeb, qhov tseeb thiaj tso tau peb dim no yom. Hnub tus Tswv rov qab los na es yog koj thiab kuv peb na, yog koj thiab kuv peb tsis ntseeg Vajtswv Leej Tub uas yog Tswv Yexus no ces qhov uas nyob tos rau koj thiab kuv peb ces yog lub nplaim taws leej faj xwb na, lub pas nplaim taws leej faj uas yuav raug kev txom nyem quaj ntsuag na. Tiam sis qhov ntawd mas yog qhov tom qab 1000 xyoo lawm mam li raug muab pov rau hauv. Tab sis hnub tus Tswv rov qab los no mas nws los tos nws haiv neeg mus nrog nws nyob lawm thiab cov uas tsis tau nrog nws mus thawj thawj phaum los yog tias thawj thawj uas 1000 xyoo ntawd cov ntawd no ces yog raug puas tsuaj nyob hauv lub ntiaj teb no tag na. Lub ntiaj teb no yuav dub nciab twb tsis muaj ib lub teeb ci ntxiv lawm na. Mas cov ntawd yog cov yuav nyob tom qab na, cov ntawd yog cov tias tsis ntseeg thiab lawv ib txhia mas yog cov uas hais tias ntseeg tiam sis mas tsis ua raws li txoj lus na. Mas yog li ntawd cov uas tsis ntseeg, cov uas tsis paub txog qhov tseeb, cov uas tsis kam ua li tus Tswv hais na yom, lawv yuav raug kev txom nyem quaj tos hniav nkawd, lawv yuav raug txoj kev uas tsis pom hnub tsis muaj dab tsi li, thiab lawv tuag tag, lawv tuag tag no na, kom peb to taub tias lawv tuag tag tsis tshuav ib tug neeg nyob hnub tus Tswv rov qab los zaum yuav los tom ntej na. Mas cov uas tau mus nrog tus Tswv nyob yog cov uas ncaj ncees rau tus Tswv xwb na yom. Ces peb thiaj pom tau uas nyob rau ntawm uas Yauhas na yom, Yauhas dua, Yauhas tshooj 5 na, Yauhas tshooj 5 nqe uas 28 29 ntawd na, peb thiaj pom li cas? Peb thiaj pom tau hais tias tsuas yog cov uas ntseeg tus Tswv ntawm txoj lus tseeb xwb thiaj li yuav dhau txoj kev txiav txim no na. Tsuas yog cov ntseeg tus Tswv xwb thiaj li yuav tsis raug txiav txim no na. Mas yog ntawd wb los mus saib wb pom tau hais tias hnub uas tus Tswv yuav rov qab los na, mas cov uas nyob rau hauv qhov ntxa yuav hnov tus Tswv lub suab hu no na. Vim li cas? Rau qhov cov ntawd yog cov uas ntseeg Vajtswv ntawm txoj lus tseeb, ntseeg nws thiab hlub nws no na. Cov ntawd yog cov ncaj ncees rau Tswv Yexus, lawv thiaj yuav hnov tus Tswv lub suab hu hnub nws rov qab los na yom. Nqe 29, Yauhas tshooj 5 29 mas nws qhia rau peb hais tias mas yog cov uas ua zoo na, cov ua zaj uas zoo, mloog Vajtswv txoj lus thiab ua raws li ntawd na, ua raws li tes dej num uas tus Tswv tau sam fwm rau sawv daws kom tswj nws tej lus, ua raws li nws tej lus, cov ua zoo lawv yuav sawv los tau txoj sia ntev dhau mus ib txhis na. Tiam sis cov uas tsis ua zoo na, cov ua phem na yom, ua phem no yog tsis ua raws Vajtswv txoj lus na. Yog thaum peb tsis ua raws Vajtswv txoj lus ces puav leej yog phem tag nrho no na. Tus Tswv hais li ntawd na, yog peb ua yam uas tsis raws Vajtswv hais lawm ces ntawd puav leej yog phem na. Mas yog li ntawd cov ua phem ntawd yuav tau sawv los txais txoj dab tsi, kev txiav txim rau lawv na, uas yuav poob mus rau txoj kev tuag no na ib tsoom kwv tij. Ces teb koj kwv lo lus tias yog peb tsis nyob rau txoj lus tseeb, peb tsis ua raws li Vajtswv txoj lus qhia na, kev txiav txim nws twb txiav tag na, vim cas kuv tias txiav tag? Rau qhov txoj lus twb hais tag sau rau hauv phau Vaj Lug Kub no na. Nws tsis tshuav ib txoj lus ntxiv yuav hais ntxiv rau koj thiab kuv peb na, qhia tag nyob rau hauv no lawm. Nws yog koj thiab kuv peb tes dej num yuav tsum tau los tshawb no na. Peb yuav tsum los tshawb tsuag cuag li peb mus tshawb nyiaj thiab kub na, tshaj ntawd no na. Vajtswv txoj lus yog nyiaj thiab kub mas peb tsum tshawb kom muaj nuj nqes npaum li ntawd, peb thiaj yuav pom na. Tus Tswv twb qhia rau peb ntawm Mathais tshooj 7 na, Mathais tshooj 7 nqe uas 6 thiab 7 ntawd yog tias, yog tus uas nws tshawb nrhiav tiag nws yuav tsum pom na yom. Tus uas nws khob lub qhov rooj yuav qheb rau nws na yom. Qhia tau tias yog peb nrhiav Vajtswv txoj lus kom muaj nuj nqes npaum li ntawd, tus Tswv yuav qheb peb lub siab, yuav qheb peb lub qhov muag, yuav cia peb pom nws txoj lus tseeb no na. Thaum peb pom nws txoj lus tseeb lawm, peb thiaj yuav dhau los nyob rau qhov tseeb, tsuas yog qhov tseeb xwb thiaj tso tau peb dim no na. Tsuas yog qhov tseeb xwb, qhov tseeb thiaj tso tau peb dim na. Vim li cas tus Tswv hais li ntawd? Rau qhov tias yog peb tsis nyob rau qhov tseeb, peb mus nyob ib qho cuav na, es muaj qab hau dab tsi no na? Tsis muaj qab hau dab tsi li no na. Ces muab tso rau koj kwv saib koj puas muaj me ntsis ntxiv rau qhov no ntxiv ua ntej wb mus rau lwm nqe uas yog lub ntsiab no. Nws yuav tsum muaj hais tias ib qho qhia tau hais tias yog qhov tseeb no na yom. Yog Vajtswv tsis muaj hais qhia li ntawd no ces peb yuav cas paub tau hais tias thaum ntawd tus Tswv yuav teb rau lawv hais tias kuv tsis lees paub nej no. Txawm yog cov ntawd lawv hais tias peb twb tuav koj lub npe mus ua tej txuj ci tseem ceeb ne, thiab qhia moo zoo na, thiab kho lawv tej mob na, peb twb tuav tus Tswv koj lub npe ntag sav no na yom. Tab sis tus Tswv qhov no yog qhov uas tus Tswv tab tom hais ib yam li koj tham li no sib teb li no no na yom. No ces lawv hais li ntawd rau tus Tswv tab sis tus Tswv hais tias kuv tsis lees paub nej cov neeg kws tawv ncauj tsis coj cai no ne yom. Ok, qhov no tus Tswv twb hais li ntawd lawm no na. Qhov no yog qhov tseem ceeb hais tias hauv Vajtswv txoj lus muaj ib qho uas qhia tau peb paub hais tias qhov tseeb yuav tsum yog qhov tseeb es peb muab tsis tau qhov cuav los rau Vajtswv suav ua qhov tseeb no na. No ces cov uas lawv hais ntawd yog cov twg? Twb yog cov uas ntseeg Vajtswv thiab ntov sav no na. Ces lawv twb hais tias lawv ua tau ib yam li ntawd thiab twb tuav tus Tswv ntag ne, ua cas tus Tswv ho tsis lees paub no yom? Qhov no qhia tau li cas? Qhov no yog qhov qhia tau tias peb yuav tsum paub Vajtswv txoj lus tseeb ua ntej lawm, es tus Tswv thiaj yuav tsis teb tau tej lus ntawd rau peb thaum qhov hais tias lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm txiav txim lawm no na. Es thaum yog tus Tswv teb li ntawd rau peb ne, peb yuav tu siab heev, peb twb hais tias peb ua txhua yam tiam sis ua cas tus Tswv tsis lees paub thiab? Qhov tus Tswv tsis lees paub ntawd tus Tswv yuav teb hais tias, ua li koj ntseeg kuv ne, koj ntseeg li cas no yom? Lossis koj hlub ne, koj hlub li cas? Ib yam li tus Tswv hais peb zaug rau Petus na. Zaug thib peb ntawd, yog koj yuav teb tus Tswv li cas no, Vajtswv twb hais rau peb hais paub lawm hais tias yog nej hlub kuv ces nej nyob hauv kuv txoj kev cai ib yam li kuv nyob hauv kuv Txiv txoj kev hlub es kuv tau nyob, kuv nyob hauv kuv Txiv txoj kev cai es tau nyob hauv kuv Txiv txoj kev hlub no yom. Ces qhov no qhov uas qhia rau peb paub tseeb hais tias, yog tiag qhov no yog qhov tseeb no na. Thiab Paulus hais nyob rau ntawm uas Loos tshooj 4 nqe 15 hais tias Vajtswv txoj kev cai coj Vajtswv txoj kev npau taws los no yog. Qhov twg tsis muaj kev cai ces qhov ntawd tsis muaj txhaum kev cai. Nyob rau ntawm uas Yauhas tshooj 3 nqe 4 kuj hais ib yam li ntawd thiab no yog. Txoj kev txhaum yog txhaum kev cai no na. Ces txhaum kev cai lawm rau qhov tus Tswv twb qhia tias nej yuav tsum ua nco ntsoov kuv txoj kev cai thiab kuv txoj lus uas yog txoj tseeb no yom. Vajtswv muab 10 nqe cai tso nyob rau nruab nrab ntawm Vajtswv txoj lus no na. Tab sis mas peb hais tias peb los ntseeg Vajtswv lawm, koj peb muab Vajtswv txoj lus txawb pov tseg lawm no yom. Es txog thaum Vajtswv los peb mam paub hais tias Vajtswv mam li txiav txim rau peb tias li cas thiaj yog no ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm lig li tom Mathais tshooj 7 nqe 21 ntawd lawm no na cov kwv tij. Peb tsis muaj sij hawm paub lawm, sij hawm peb paub ces tsuas yog txais txoj kev rau txim lawm xwb no na. Xav kom peb tsum nkag siab tias Vajtswv txoj lus tsis yog muab los ua twv txiaj rau peb no yom. Thaum peb paub lawm, peb yuav tsum paub hais tias peb ntseeg kom tau dim no, es yuav tos txog tus Tswv paub lawm, tus Tswv mam txiav txim rau peb thiaj paub xwb no ces koj peb yeej yuav paub hais tias peb raug txoj kev puas tsuaj rau qhov peb pom tias peb maub xwb na. Peb maub xwb paub mus txog chaw tsis txog chaw, thaum tus Tswv txiav txim peb mam paub xwb no ces thaum peb paub ces zoo li tus neeg dig muag maub xwb no ces koj xav tias tej zaum koj txog chaw tab sis tsis tau txog, tab sis koj xav tias koj mus yog tab sis mus poob qab tsag lawm xwb no na. Ces zoo li ntawd xwb, koj pom tsis tseeb paub tsis meej Vajtswv txoj lus yuav ua cas cawm tau yus no na yom. Qhov no yog qhov tseem ceeb. No ces peb yuav tsum paub qhov tseeb li ntawd no yom. Ib yam li uas Vajtswv txoj lus nyob hais nyob rau tom Tshwm Sim tshooj 21 no yom, tshooj 21 hais tias, nqe 7 tuaj mus hais tias, tus uas kov yeej kuv yuav yog, tus uas kov yeej lawm, kuv yuav yog lawv tus Vajtswv thiab tus ntawd yog kuv tus tub li no na. Txhua tus uas kov yeej lawm mas txhais tau hais tias txhua tus kws paub Vajtswv txoj lus lawm thiab paub txhua yam li Vajtswv hais lawm, nws thiaj yuav kov yeej. Txawm muaj kev txom nyem kev txim txom uas quab yuam nyob ntiaj teb no los nws yuav kov yeej. Tab sis peb mus rau ib lub ntsiab lus ntxiv hais tias tus neeg sib yau ne yog cov twg no yom. Nyob ntxiv rau ntawm uas nqe 8 hais li no hais tias, tiam sis cov neeg sib yau yog cov twg? Cov neeg sib yau, cov neeg uas wb tham li no sib noog yom, tij no ces kuv tso koj uas lo lus noog no, cov neeg sib yau no, seem no no ces Vajtswv yeej hais txog cov uas tsis ntseeg thiab cov ntseeg thiab cov neeg uas yeej paub Vajtswv nyob hauv sib txuam daws no na yom. Ces tso rau koj tij tias cov neeg sib yau ne yog cov twg no na. Yog ib nqe lus nug uas tseem ceeb kawg nkaus kwv, qhov ko yog ib qho uas qhov tus Tswv hais tias kuv ib txwm tsis paub nej no mas yeej txuam rau nqe no thiab na. Vim li cas no ne? Rau qhov cov neeg siab yau no mas yog yus muab hais lo lus Hmoob kom meej mas cov neeg uas ntshai tuag no na. Cov neeg ntshai tuag uas tsis kam mus tshaj Vajtswv txoj lus, tsis kam tham txog Vajtswv txoj lus qhov tseeb no na. Vim li cas? Rau qhov yog lawv tham txog qhov tseeb ces lawv yuav poob lawv txoj hauj lwm uas ua xib fwb thiab no na. Nej paub tias cov ua xib fwb na, ib xyoos no nyob teb chaws Amelikas no, nyob rau hauv lub tshawj hua SDA no xwb na, lwm lub kuv tsis paub thiab, tab sis mas cov nyob rau hauv lub tshawj hua SDA ib xyoos no lawv mej, lawv khwv, lawv raug them txog ntawm 100 tawm phav na, 80 phav mus rau 100 tawm phav na. Ces lawv yuav tsum ua li cov uas pov thawj hlob qhia lawv tias nej yuav tsum qhia cov kom haum tib neeg lub pob ntseg xwb no na. Ib yam li Vajtswv txoj lus qhia nyob ntawm Yaxayas tshooj 30 thiab no na. Mas yog li ntawd no mas cov siab yau no mas lawv tsis kam qhia Vajtswv txoj lus tseeb, vim li cas? Rau qhov hais tias yog lawv qhia txoj tseeb ces lawv yuav poob hauj lwm pom los yog tias lawv yuav raug tua no na. Lawv yuav raug tua rau qhov thaum koj qhia Vajtswv txoj lus tseeb lawm no mas nws thiaj nyob ntawm 5 xyoo 12 nqe 17 li peb tham no los ntawd, cov uas raug tus zaj ntawd raws mas yog cov noob ntawm tus poj niam lub noob no na. Lub noob ntawd nws piv txog li Tswv Yexus yog cov seem ntawm tus poj niam lub noob ntawd, cov seem ntawd yog Tswv Yexus cov thwj tim na. Mas lawv tuav rawv Vajtswv 10 nqe kev cai thiab muaj Tswv Yexus tej lus tim khawv na. Mas lawv yog cov uas tsis ntshai tuag no na. Lawv yog cov uas tsis ntshai tuag rau qhov hais tias lawv txoj sia lawv twb tsis khuv xim no na. Ntawm 5 xyoo 12 nqe 10, 11 ntawd na, peb thiaj pom tau hais tias Vajtswv haiv neeg yog cov uas tsis ntshai tuag na. Lawv qhia txoj tseeb txawm hais tias ntiaj teb yuav nyiam thiab tsis nyiam, txawm cov kwv tij phooj ywg muab lawv tso tas los lawv xoom qhia Vajtswv txoj lus tseeb kom Vajtswv tau koob meej na. Mas cov ntshai tuag mas yog cov tsis kam qhia qhov tseeb li no na. Tsis yog cov tsis ntseeg, cov twb los hais tias los mus ntseeg tab sis mas tsis kam qhia li na. Mas qhov no Tswv Yexus thiaj los mus ntuas thiab qhia ntxiv nyob rau ntawm Mathais tshooj 16 nqe 24 mus txog 26, peb thiaj pom tau Tswv Yexus piav meej qhov no tias, ua li yog li ntawd no yom, koj yuav khwv tau txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no ua koj tug tag los hnub uas koj txoj sia tu lawm na, koj txoj sia plam lawm na, ua li tej yam uas koj khwv tau koj puas yuav rov qab los yuav tau koj txoj sia rov qab lawm? No yog lo lus nug tuaj rau sawv daws ne yom. Mas qhov tseeb tiag tsis muaj ib yam dab tsi yuav yuav tau peb txoj sia rov qab yog thaum peb plam na. Plam yog plam cas? Plam yog qhov uas tsis ruaj siab rau Tswv Yexus na, tsis kam qhia txoj lus tseeb no na, es muab txoj lus tseeb coj mus faus los hnub tus Tswv rov qab los yuav raug txim thiab no na, uas yog txoj kev tuag no zaum ob no na. Mas peb thiaj pom tau hais tias mas yog li ntawd no na yom, tus uas nws plam nws txoj sia na, los yog tias tus uas nws txuag nws txoj sia na, khuv xim nws txoj sia, cov uas siab yau na yom, cov ntshai tuag na yom, es nws xav tias ua kuv qhia ntau yam tseeb no tsam ib pliag lawv muab kuv raws tua na yom. Kuv xav kom nej paub txog tias cov qhia Vajtswv txoj lus tseeb ib yam li koj thiab kuv peb no na, peb yeej paub lawm hais tias peb qhia yeej tsis ntshai kom leej twg tub qaug li na. Peb qhia ntawm qhov tseeb kom lawv hnov txoj tseeb vim li cas? Puag ta wb tham ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 32 tias tsuas yog qhov tseeb thiaj tso tau koj thiab kuv peb dim na. Mas ib tsoom kwv tij, kom peb paub hais tias cov qhia qhov tseeb rau koj yog cov hlub koj tiag no na. Amen. Cov qhia qhov tseeb rau koj tiag, cov hlub koj tiag, ho cov qhia yam uas npiag koj lub pob ntseg, qhia yam kom zoo rau koj hnov xwb, cov no lawv tsis hlub koj na. Rau qhov li cas? Qhov ntawd yuav coj sawv daws mus rau txoj kev tuag thaum kawg na. Mas thiaj pom Tswv Yexus tias cov uas nws txuag nws txoj sia yuav plam na yom, yuav tuag na yom. Tiam sis cov uas nws tuag vim yog Tswv Yexus na, qhia tau tias cov uas nws tsis ntshai tuag, txawm nws tuag lawm los tuag rau Tswv Yexus tau koob meej no yom. Cov ntawd yuav tau txoj sia ntev dhawv muaj ib txhis na. Mas peb saib hauv Vajtswv txoj lus peb pom tau tias muaj ob haiv neeg xwb no na. Ib haiv neeg mas yog Vajtswv haiv neeg, cov uas tsawg tsawg cov ntawd yog cov uas lawv txoj sia lawv twb tsis khuv xim na. Lawv xav qhia txoj lus tseeb kom lawv cov kwv tij dim na. Lawv xav qhia qhov tseeb kom neeg ntiaj teb tau hnov thiab los nyob rau qhov tseeb kom lawv thiaj dim na. Cov no yog cov tseeb ntawm Vajtswv, Vajtswv haiv neeg. Ho cov uas pawg thib ob no mas yog cov hais tias lawv yeej hais tias lawv ntseeg thiab ntag no na, lawv yeej yog cov ntseeg tab sis mas lawv los qhia Vajtswv txoj lus mas lawv ntshai ntshai qhia, lawv qhia qhov hais tias txoj kev hlub zoo li nyob hauv ntiaj teb no xwb mas sawv daws neeg nyiam nyiam coob leej ntau tus mas raws cov no xwb, tiam sis cov no tsis muab tau txoj lus tseeb rau lawv uas yog txoj sia na. Ces lawv lam los ntawm lub npe xwb tab sis thaum kawg Tswv Yexus hais tias kuv ib txwm tsis paub nej, khiav deb ntawm kuv cov neeg uas tsis ua raws txoj cai uas yog Vajtswv 10 nqe kev cai na. Mas qhov no yog nyob ntawm Mathais tshooj 7 nqe 22, 23 ntawd. Peb pom meej li no tias tus yam ntxwv nyob rau hauv Vajtswv txoj lus qhia rau koj thiab kuv peb meej hais tias muaj ib haiv neeg yog cov uas ncaj ncees rau Vajtswv xwb na yom. Mas cov siab yau ntawd yuav puas tsuaj tag rau thaum kawg thiab. Mas yog hnub no peb los txuas rau ntawm Tswv Yexus mas txoj kev tuag peb tsis ntshai no. Kuv txawm ntawd kuv hais meej rau, hnub koj los txuas Tswv Yexus lawm na, koj tsis ntshai txoj kev tuag lawm na. Vim li cas no na? Rau qhov hais tias koj paub tseeb hais tias txoj sia ntawd nyob rau hauv Tswv Yexus no na. Txoj sia uas mus ib txhis ntawd yog nyob rau hauv Tswv Yexus xwb no na. Mas kuv txhais qhov no ntxiv rau kuv muab tso koj kwv tias peb pom tau rov qab los mus txuas rau ntawm Yauhas tshooj 6 nqe uas, Yauhas tshooj 3 nqe 16, 17, 18 no los mus txuas qhov ntawd yog los mus txuas nqe 36 no, 35, 36 na. Mas nws thiaj hais no ntxiv tias leej txiv hlub nws leej tub kawg nkaus no yom. Leej txiv muab dab tsi? Leej txiv muab txhua yam rau nws leej tub na, txhua yam rau, mas nws hais txog uas lub npe tib si nrog rau lub hwj meej mom nrog rau txoj sia txhua yam nws muab rau nws leej tub tag nrho na. Mas yog li ntawd leej twg yog ntseeg Vajtswv leej tub na yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, tiam sis tus tsis ntseeg na yom, ua cas yuav tsis tau txoj sia no na? Yuav tsis tau txoj sia rau qhov hais tias txoj sia ntawd nyob rau hauv Tswv Yexus lawm no. Ntawm uas 1 Yauhas tshooj 5 nqe 12 mas nws thiaj hais ntxiv tias tus uas muaj Tswv Yexus ces muaj txoj sia na, tus tsis muaj Tswv Yexus ces tsis muaj txoj sia no na. Mas nqe Yauhas tshooj 3:36 no thiaj tias tus uas muaj Tswv Yexus, tus ntseeg Tswv Yexus ntawd ces yuav pom txoj sia ntawd dhau ib txhis, tiam sis tus tsis ntseeg na, ces yuav tau txais Vajtswv txoj kev chim uas yog khob cawv uas tsis tau ib yam dab tsi na. Ntawd piv txwv yog txoj kev tuag rau thaum kawg no. Mas ua kuv los mus ua tso lo lus nug rau koj kwv no tias ua li koj kwv koj pom tau li cas ntawm qhov hais tias tus uas ntseeg Tswv Yexus tseeb ne, nws muaj tus cwj pwm zoo li cas thiab nws ua li cas? Li puag ta koj kwv tau nug tias ua li peb ntseeg Tswv Yexus peb ntseeg li cas no na. Mas coob li ntau tus thaum peb nug tias yog koj hais tias koj ntseeg Tswv Yexus ne koj ntseeg li cas? Koj hais tias koj hlub Tswv Yexus ne koj hlub li cas? Es koj kwv koj pom tau tias qhov hais tias cov ntseeg tseeb, cov hlub Tswv Yexus ne, lawv hlub li cas, lawv ntseeg li cas no na. Tso rau koj kwv koj ho muab qhov no cais kom meej rau peb sawv daws kawm sab. Txoj lus tseeb no yom, raws li txoj lus uas Vajtswv tias yog txoj lus tseeb no mas tsis yog tus Tswv hais xwb no na yom. Tus Tswv cov thwj tim kws yog Yauhas thiab Povlauj lawv kiag los lawv yeej hais tias ua li cas peb thiaj paub hais tias peb paub Vajtswv txoj lus tseeb thiab peb tuav nws tej lus sam fwm no yom. Qhov kws peb paub tus Tswv twb yog qhov kws peb tuav rawv nws 10 nqe kev cai no yom. Yog hais tias yog nws paub Vajtswv lawm, tiam sis nws tsis tuav rawv Vajtswv 10 nqe kev cai, tus ntawd lam hais dag xwb, tsis muaj qhov tseeb nyob rau hauv nws kiag li no na yom. Thiab nyob rau tom uas Yakaunpaus kuj hais ib yam li ntawd na yom. Rau qhov tus uas nws tsis yuav Vajtswv tej lus qhia na, thiab nws uas pheej tawm tsam tus uas coj raws li Vajtswv txoj kev cai na, ces yog tus ntawd yog tus kws uas tsis coj Vajtswv txoj kev cai no lauj. No ces qhov no twb hais meej lawm no na. No ces txoj lus tseeb yog txoj twg? Txoj lus tseeb yog txoj uas muaj Vajtswv 10 nqe kev cai nyob rau hauv. Ua cas thiaj yog txhais tau qhov tseeb? Qhov tseeb no yog qhov uas yuav tsom kwm ua lub cim thaum kawg uas Vajtswv tso xub tawg xub ntsha los rau cov neeg kws tawm tsam Vajtswv haiv neeg nyob rau ntiaj teb no uas zaum kawg, es tus Tswv tab tom nqis los no yom. Raws li Vajtswv txoj lus hais tias thaum tus Tswv tab tom sawv ntawm lub rooj uas tab tom pib los rau ntiaj teb no ces ua rau lub ntuj ua zog koog thiab qeeg nkaws no na. No ces thaum ntawd muaj xob thiab muaj lawv thiab tej hnub qub saum nruab ntug poob los no ces thaum ntawd yog lub sij hawm uas poob los rau lub ntiaj teb no thiab tus Tswv los khuv xim tua cov neeg uas tawm tsam Vajtswv haiv neeg no ces thaum cov ntawd poob los no ces cov uas muaj Vajtswv lub hwj chim thiaj tsis raug tej lawv lossis tej uas hnub qub uas tej yam muaj hwj chim nyob saum nruab ntug poob los no yom. Qhov no yog qhov uas lub cim tsom kwm thiab qhia rau peb paub hais tias nyob qhov tseeb, qhov tseeb ntawd thiaj yuav tso peb dim thiab qhov tseeb ntawd thiaj yuav cawm tau peb no na. Thiab qhov tseeb no thiaj ntxuav kom tau peb dawb huv no ces qhov no yog qhov uas Vajtswv cog lus tseg rau peb lawm muaj li ntawd no yom. Tab sis ib qho ntxiv no yog peb tig rov qab mus rau tom qhov uas Tshwm Sim tshooj 21 nqe uas puag ta peb tau nyeem dhau los ntawd no ces yog nyob rau ntawm nqe 8 na, tiam sis cov neeg uas siab yau no yom, yeej yog li uas tij laug tau hais dhau los ntawd no ces yog cov neeg paub Vajtswv txoj lus lawm tiam sis mas lawv ntshai tuag na, tsis kam qhia rau lwm tus, es tsuav lawv paub lawv xwb no yom. Yog koj tsis kam qhia rau lwm tus paub no ces kuj txhais tau hais tias tus Tswv kuj tsis kam lees koj rau txhua tus yog cov tim tswv paub thiab no yom. Qhov no kuj yog txim lawm thiab. Cov siab yau ho yog cov twg thiab? Yog cov uas tau hnov lwm tus qhia kom yuav tsum tshawb fawb hais tias seb qhov twg yog qhov tseeb no yom, thiab qhov twg yog qhov yog li Vajtswv txoj lus hais thiab yog qhov tseeb tiag, yog txoj tseeb tiag thiaj tau cawm yus kom dim no na. No tab sis mas cov neeg uas siab yau ntawd yog cov uas tsis kam tshawb, nws tso tau hais tias nws nyob ruaj khov kho li ntawd ces yog qhov tseeb no. Cov neeg sib yau yog cov neeg tsis kam tshawb xyuas tias qhov twg yog qhov tseeb no yom. Ib yam li tus tub uas Tswv Yexus hais zaj lus piv txwv uas muab cov nyiaj rau peb tug tub txib ntawd na coj mus ua luam. Tus neeg siab yau yog tus twg muab cov nyiaj coj faus, nws tsis kam mus tshawb fawb coj mus muab cov nyiaj no mus ua luam ntxiv no na, kom tau los ntau ntxiv no yom, cia lees swb dawb dawb lawm. Peb twb pom hais tias tus neeg siab yau lossis tej tsiaj uas yog nyuj twm dhau los no yom, peb pom cov nyuj twm txawj sib nraus no na, nws siab yau xwb ces nws cia li uas lees swb dawb dawb, nws tsis kam ua ib tug nyuj nrau rau tus tswv lawm no na. Ces qhov no yog qhov uas peb pom hais tias tus neeg siab yau mas yog tus neeg hnov Vajtswv txoj lus tsis kam tshawb nrhiav thiab tsis kam tshawb xyuas saib qhov twg yog qhov yog, nws cia lees swb hais tias ua li cas los puav leej yog nrho no na. Tus neeg no yog tus neeg siab yau na. Thiab nws muaj ib txhia, hom thib ob no mas yog hom paub Vajtswv txoj lus lawm ntshai kev tuag tsis kam qhia rau lwm tus. Hom no kuj yog txhais tau tias hom neeg siab yau thiab no yom. No ces txoj lus tseeb no mas nws hais li ntawd no na, kom peb paub thiab peb nkag siab li ntawd. Es peb mus ntxiv no yom, ib lo lus thiab hais rau cov uas ntseeg thiab no yom, lub ntsiab lus ntxiv hais tias cov neeg ntxeev siab no yom. Cov neeg ntxeev siab ho yog cov twg? Puas yog cov tsis paub Vajtswv no yom? Cov no yog cov uas yuav tsum paub Vajtswv xwb thiaj yog cov uas txawj ntxeev siab rau Vajtswv, ib yam li dab Ntxwg Nyoog paub Vajtswv es ntxeev siab rau Vajtswv thiab no na. Qhov no yog qhov tseem ceeb hais tias, peb txoj kev ntseeg puas yog txoj tseeb lawm tiag? Ib tsam peb ho yog txoj uas ntxeev siab ne no yom. No ces tso rau koj tij uas teb lo lus no thiab uas wb mam sib cog kawm mus ntxiv rau nqe no. Ok, koj hais meej yom, uas kwv koj yeej hais meej tias cov ntxeev siab ntawd mas yog cov uas twb xub paub Vajtswv lawm no mas thiaj suav tau tias ntxeev siab thiab no. Ho ib txhia yog cov uas tsis npuab siab no, tsis tso siab thiab no. Wb tham txog qhov tias ntxeev siab no mas nws muaj lub ntsiab ntawm qhov tias txog txij koj hais tau kuv tias kuv ntxeev siab no mas yuav tsum yog tias kuv twb paub paub koj no, tab sis hais tias kuv yuav ua li cas thiaj yog, kuv yuav ua cas thiaj tsis yog no. Mas peb pom tau tus yam ntxwv hais tias thaum Vajtswv hais txog qhov ntxeev siab no mas yog muaj ib qho piv txwv rau peb hais tias Vajtswv haiv neeg Ixayees ntawd no mas yog cov haiv neeg Vajtswv suav hais tias yog Vajtswv haiv neeg no. Mas thaum Vajtswv coj lawv tawm ntawm teb chaws Iziv uas yog lub teb chaws pe dab pe mlom thiab ciaj qhev ntawm nqaij tawv thiab ciaj qhev ntawm sab ntsuj plig no na. Mas Vajtswv hlub lawv kawg no yom, Vajtswv coj lawv tawm tid hla tus dej hiav txwv liab thiab los mus nyob tej sab qhuas mas Vajtswv mam muab 10 nqe kev cai rau lawv. Mas Vajtswv hlub lawv kawg nkaus na, tiam sis no na, tiam sis lawv ntxeev siab rau Vajtswv no, lawv ntxeev siab rau Vajtswv los li cas? Los ntawm qhov hais tias lawv twb paub hais tias Vajtswv 10 nqe kev cai hais li cas lawm, lawv twb paub hais tias Vajtswv yog tus tseem Vajtswv xwb, tab sis lawv tseem rov qab mus pe dab pe mlom thiab no na, nej pom los? Lawv mus pe dab pe mlom, lawv mus xaiv rau lwm tus vaj tswv uas yog dab mlom uas tsis yog tus tseem tswv lawm. Qhov no yog qhov teeb meem no na. Qhov ntawd yog kev ntxeev siab no na. Thaum Mauxes tseem mus rau saum lub qhov tsua lawm na es tsis tau los xwb na, uas yog Vajtswv tseem so 10 nqe kev cai rau Mauxes tsis tau los xwb na, es lawv twb ua cas? Lawv twb mus txua cov dab mlom na. Lawv muab tej nyiaj tej tooj tej kub coj los hlawv ua cov kua txhua ces lawv muab hlawv ua ib tug nyuj na, ua lawv tus dab mlom, ua lawv tus vaj tswv na. Qhov no yog qhov tuam mom na Vajtswv thiab qhov no yog qhov ntxeev siab no. Ib qho ntxiv kom peb pom txog ntawm phau Vaj Lug Kub qub no mas nws qhia ntau yam txog peb kev ntxeev siab. Ib qho yog hnub Xanpataus no na. Hnub Xanpataus no mas cov neeg ntawd muab Vajtswv hnub Xanpataus ntawd saib tsis muaj nuj nqis. Hnub Xanpataus lawv los tseem mus ua lag ua luam, tseem mus khwv noj khwv haus, tsis ua raws Vajtswv txoj lus thiab no. Ntawd yog txoj kev ntxeev siab thiab na. Rau qhov Vajtswv hais meej meej tias hnub Xanpataus nej tsum nco ntsoov no. Vajtswv siv lo lus tias nco ntsoov mas nws tseem ceeb, nej tsum nco ntsoov tswj kom dawb huv, tab sis lawv ua cas? Lawv saib tsis taus thiab lawv muab Vajtswv hnub Xanpataus ntawd ua tsuas lawm no. Ua tsuas txhais tau tias lawv mus ua li lawv zaj lawm xwb na. Qhov no yog kev ntxeev siab thiab no. So yog li ntawd, txhua yam uas peb tsis ua raws Vajtswv txoj lus na, yog kev ntxeev siab rau Vajtswv, yog kev tuam mom Vajtswv na. Thaum Vajtswv hais kom peb ua ib yam, ces peb txhob txwm ua tuam mom kiag qhov ntawd. Thaum Vajtswv kom peb txhob ua li cas ces peb ua kiag na. Qhov no yog tus yam ntxwv uas yog kev ntxeev siab rau Vajtswv no na. Mas yog li ntawd mas cov neeg uas ntxeev siab no puas phim nyob rau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej? Yeej tsis phim li no na. Rau qhov mus txog saud na, cov neeg uas nyob rau saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog cov ncaj ncees thiab muaj txoj kev hlub rau Vajtswv. Lawv hlub Vajtswv kawg nkaus, lawv txoj sia lawv twb tsis khuv xim li puag ta kuv hais tag na yom. Mas peb twb pom tau tus yam ntxwv no tias cov neeg ntxeev siab no na tsis muaj feem nyob rau saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej no na. Tus hauv paus uas piv txog txoj kev ntxeev siab no yog leej twg? Yog Lucifer na. Lucifer uas yog tus nab txwg nab laug los yog hais tias Xatas no na, dab ntxwg nyoog, tus ntawd yog tus thawj ntawm txoj kev ntxeev siab ua ntej ntag. Tus ntawd yog tus ntxias tau ib feem peb ntawm Vajtswv cov tim tswv nrog rau nws tuam mom Vajtswv. Vim li cas? Rau qhov Lucifer xav ua tus loj ib yam Vajtswv los yog tseem loj dua Vajtswv thiab no, lub ntsiab tiag tiag. Mas yog ntawd nws thiaj ntxeev siab rau Vajtswv, tuam mom Vajtswv na, tsis yuav Vajtswv kaum nqe kev cai lawm na. Mas yog li ntawd nws thiaj raug ncaws tawm los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, vim ntuj ceeb tsheej tsis muaj ib qho chaw rau nws nyob. Yog peb mus saib ntawm Tshwm Sim tshooj 12 peb yuav pom txog cov lus qhia no los yog zaj uas qhia li no na yom. Mas nws cov ntxeev siab no mas yog ib co uas teeb meem loj, ho cov tsis npuab siab no mas yog cov twb hnov hais tias txoj moo zoo los lawm na, yog hauv Tswv Yexus na. Tus neeg twg los txais yuav Tswv Yexus thiab ruaj siab rau Tswv Yexus thiab ntseeg nws, ua li nws qhia no ces tus no yog tus ruaj siab, tab sis cov uas tsis ua li no na yog cov tsis ruaj siab na. Cov twb hnov txog txoj moo zoo lawm los lawv pheej ua lub siab dab tsi, ua lub siab hnyav tsis kam los li, lawv txhob txwm tsis kam los, cov no los twb puas tsuaj tag thiab thaum kawg na. Rau qhov Vajtswv txoj lus cov no twb raug txiav txim lawm na. Tab sis qhov zoo yog lub sij hawm tseem tshuav no na, lub sij hawm tseem tshuav tam sim no txoj kev cawm dim tseem tsis tau kaw na, ces cov neeg uas tsis tau ntseeg Vajtswv los ntawm nws ib leeg tub los tseem tshuav lub sij hawm rau sawv daws los mus ntseeg no mas no yog lub hom phiaj uas koj thiab kuv peb thiaj yuav tsum tau tuaj tham Vajtswv txoj lus tas li no na, kom sawv daws hnov thiab ua lub siab mos muag los nrhiav txoj sia nyob rau hauv Tswv Yexus na. Mus rov qab muab tso koj kwv seb koj puas muaj lwm yam rau wb tham ntxiv. Thiab uas raws li lub ntsiab lus kws uas Vajtswv txoj lus nyob rau hauv no na yom, ces peb pom tseeb hais tias cov neeg ntxeev siab yog cov twg tiag no na. Cov neeg ntxeev siab yog cov neeg uas yuav tsum paub Vajtswv txoj lus, paub qhov tseeb na yom. Peb pom hais tias dab ntxwg nyoog yeej paub Vajtswv txoj lus no yom, thiab tus uas ntxeev siab ntawd yog tus twg? Yeej yog tus kws uas ntse yuav los cuag Vajtswv thiab no yom. Dab ntxwg nyoog puas ntse no? Dab ntxwg nyoog yeej ntse, nws ntse nws thiaj kam ntxeev siab no yom. Niaj hnub nim no koj thiab kuv peb, peb hais tias peb ntseeg Tswv Yexus no na. Koj hais tias koj ntseeg Tswv Yexus, kuv hais tias kuv ntseeg Tswv Yexus, ua li cas thiaj txhais tau hais tias koj yog qhov tseeb thiab kuv yog tus ntxeev siab no yom? Koj yog tus ntxeev siab rau qhov koj tsis muaj Vajtswv kaum nqe kev cai li tus Tswv hais tias yog nej hlub kuv ces nej tuav rawv kuv kaum nqe kev cai, thiab tus muaj kuv kaum nqe kev cai yog tus kws hlub kuv, thiab kuv yuav nyob hauv nws thiab kuv Txiv yuav nyob hauv kuv no na. Tswv Yexus hais, peb yuav cas hais txhais tau hais tias Tswv Yexus rhuav? Yog koj hais li ntawd koj yog tus ntxeev siab no na yom. Ces yuav pom hais tias tus uas nws hais tias nws coj li Tswv Yexus hais, tus ntawd yog tus kws uas nws tsis ntxeev siab, nws ua li tus Tswv hais no. Qhov no yog qhov meej lawm na. Thiab koj peb no, tsis yog cov uas tus ntxeev siab no tsis yog cov uas hais tias tsis paub Vajtswv. Cov lawv tsis paub Vajtswv mas lawv tsis paub txog Vajtswv kab ke kev pe hawm tias yuav tsum pe hawm hnub twg os. Tab sis peb cov kws uas ntxeev siab yog cov uas tsis nyiam ua li Vajtswv hais, nyiam ua qhov yooj yooj yim es ris Vajtswv lub npe xwb no na. Tab sis mas yeej paub Vajtswv txoj lus muab los ntxeev thiab ntxeev siab rau Vajtswv ris, liam rov qab rau Vajtswv dua. Tus no yog tus zoo li cas? Twb yog tus kws yuav muaj txim no na yom. Koj ntxeev siab lawm ces yuav muaj txim. Yog muaj txim lawm no ces yuav zoo li cas no yom? Cov neeg kws ntxeev siab thiab cov neeg siab yau ho yuav tau zoo li cas no yom? Peb uas yeej pom hais tias cov ntawd muaj txim no yom. Peb saib ntxiv na yom. Cov neeg uas siab yau, cov neeg ntxeev siab, cov neeg ua phem ua qias, cov neeg uas tua neeg thiab cov neeg ua plees ua yi, cov neeg uas khawv koob no yom. Txhais hais tias cov ntsiab lus hauv no txhais txhua txhua cov tsis ntseeg ntsho no na yom. Thiab pe dab pe mlom thiab cov neeg hais tej lus dag, lawv txhua tus puav leej yuav poob rau hauv cov nplaim taws leej faj ci sib ntswg zos, uas yog txoj kev tuag zaum ob thiab yog dab tsi no yom? Yog lawv qhov chaw, yog lawv qhov chaw no. Peb mus saib ntxiv no thaum txiav txim ntawd nws zoo li cas, peb mus saib ntxiv nyob rau ntawm uas ib nqe Vaj Lug Kub tim ub tim no tuaj hais tias, hais li no hais tias, thiab kuv pom tej neeg tuag lawm, tsis hais tus hlob tus yau, puav leej sawv saum lub rooj ntawd sab xis, ntawd xub ntiag, ntawm nws xub ntiag. Luag muab tej phau ntawv los saib na yom, tej phau ntawv yog cov twg? Yog cov uas peb ua tej hauj lwm no. Lub sij hawm ntawd peb puas tseem muaj sij hawm dim no? Qhov no yog lub sij hawm tus Tswv txiav txim lawm no na. Tej phau ntawv los saib, tej ntawv ntawd muaj ib phau sau cov neeg uas muaj txoj sia ntev mus ib txhis lawm tej npe. Luag txiav txim rau cov neeg tuag raws li lawv tej hauj lwm uas twb muab sau cia rau hauv tej phau ntawv ntawd lawm. Ok, txhais tau hais tias peb txoj kev ntseeg peb yuav tsum paub ua ntej lawm, Vajtswv thiaj sau teev tseg no na yom. Koj ua txhaum thiaj sau teev tseg nyob rau tej phau ntawv, dua li tsuas tshuav tib phau uas sau muaj tej npe txoj sia nyob rau hauv yog phau uas tau koob hmoov no na yom. Yog koj ua zoo lawm no ces yuav tsum tau txais nqi zog no yom, tab sis koj ua txhaum lawm no ces yuav muaj nqi zog thiab, yog qhov kev rau txim no na. Ces phau ntawv ntawd yog phau uas tau txais nqi zog, yog phau muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, ho tej phau ntawv ntawd yog tej uas yuav rau txim rau cov neeg ntxeev siab, cov neeg siab yau thiab cov neeg ntxeev siab thiab cov neeg siab yau mas yog cov paub Vajtswv lawm no. Tsis tas li ntawd los cov neeg pe dab pe mlom, ua khawv koob, ua neej ua yag, hais tej lus dag, ua phem ua qias, tuam mom, cov ntawd puav leej tau nyob rau qhov chaw uas yog qhov chaw tuag zaum ob, yog qhov cov nplaim tas leej faj no yom. Peb mus saib ntxiv nyob rau ntawm nqe 15 hais li no tias, txhua tus uas luag nrhiav tsis pom tej npe ntawd nyob rau hauv phau ntawv uas muaj txoj sia na. Ntev dhawv tsis muaj tej npe ntawd nyob rau hauv phau ntawv uas muaj txoj sia, luag muab cov neeg ntawd pov rau hauv cov nplaim taws. Txhais tau hais tias thaum tus Tswv los txiav txim muaj cov tim tswv ceeb tsheej thiab muaj 12 xeem neeg Yixalayees uas tau Vajtswv xaiv los ua thawj phaum na, zaum txiav txim nrog lawv thiab tshuaj xyuas txog tej hauj lwm no na yom. Txhais tau hais tias lawv tshuaj xyuas tej ntawd tsis muaj nyob rau phau ntawv uas muaj txoj sia ces cov neeg uas tsis muaj npe ntawd na ces yuav nyob rau qhov twg? Yog nyob hauv cov nplaim taws no na. Ces cov neeg uas ntxeev siab Vajtswv yog cov twg? Yog cov uas tseem yuav tos txog hnub tus Tswv los ne no na. Ces lub sij hawm peb tsis muaj sij hawm, cov kwv tij, qhov no qhov uas rau peb tseem muaj sij hawm hnub no, peb tsum tshawb nrhiav qhov zoo thiab qhov tseeb dua, thiab qhov yog, Vajtswv txoj lus thiaj qhov tseeb thiaj tso tau peb dim no na. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb na yom. Ces tso rau koj ua tij, saib puas muaj dab tsi ntxiv rau qhov no ntxiv. Ok, meej tiag tiag, koj muab cov uas Vajtswv txoj lus no yog ib co meej kawg nkaus rau peb kawm kom peb paub txog tias txoj kev txiav txim ntawd twb sau tseg ua ntej lawm na. Piv txwv tias niaj hnub no tam sim no wb tham li no ces twb txhais tau Vajtswv twb txiav txim tag na. Lo lus Amelikas mas Vajtswv txoj lus hais tias, Tswv Yexus tias, I declare the beginning from the end. Tswv Yexus tias kuv twb hais qhov thaum kawg los rau tam sim no lawm na. Kuv twb muab qhov thaum kawg los hais rau tam sim no rau nej paub no ne. Ces yog peb paub cov lus ntawd ne peb twb pom tias Tswv Yexus twb hais cov lus no tag lawm ne. Ces yog li ntawd ne peb yuav tsum tau ua raws li ntawd xwb, peb twb yog cov ncaj ncees, peb twb yog cov uas tsis ntxeev siab rau Vajtswv no ne. Ces cov uas ntxeev siab yog cov twb paub tag tab sis mas nws ua nws zaj rau qhov Vajtswv txoj lus cov nyom yam uas nws ntshaw na, ces yog ntawd nws yuav tsum xum mus ua nws zaj, ces qhov ntawd yog qhov cov nyom Vajtswv txoj lus. Mas peb los tham txog ntawm li koj kwv tham txog ntawm phau ntawv uas tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis yog tus me nyuam yaj phau ntawv na. Cov uas lub npe sau rau hauv tus me nyuam yaj phau ntawv ntawm Tshwm Sim tshooj 20 nqe uas 12 los mus no ces li koj nyeem ntawd peb pom tau hais tias qhov no rov qab los txuas rau ntawm puag ta kuv tham txog Yauhas tshooj 5 nqe 27, 28, 29 ntawd na, hais tias cov uas ncaj ncees rau Tswv Yexus na, Hnub Tswv Yexus rov qab los zaum ob lawv yuav hnov Tswv Yexus lub suab thiab Tswv Yexus yuav tsa lawv na. Tiam sis cov tsis ncaj ncees na, yog cov tsis ua raws li txoj lus qhia no na, cov ntawd no ces yuav sawv los tau txoj kev txiav txim no, txiav txim yog tuag lawm na. Ces peb pom tau tias muaj ob phau ntawv no na. Ib phau ntawv no mas nws yog phau ntawv uas yog tus me nyuam yaj phau ntawv, ho ib phau ntawv no mas yog cov ntawv uas teev tseg tes dej num uas koj ua nyob rau hauv ntiaj teb no na. Ib tsoom kwv tij, yog peb tsis tau nyob rau hauv tus me nyuam yaj phau ntawv ces peb nyob phau uas teev cov npe tseg yog tes dej num peb ua nyob hauv ntiaj teb no uas yog txoj tuag no na. Ib phau mas yog txoj sia, ib phau mas txoj tuag xwb na, tsis muaj tshaj ntawd na. Ces qhov no no ces qhia tau hais tias yog thaum peb lub npe tsis nyob rau tus me nyuam yaj phau ntawv nyob tom no ces Vajtswv yuav muab dab tsi los txiav txim rau koj na. Yog peb saib los Yakaunpaus tshooj 2 nqe 11, 12, 13 ntawd peb yuav pom tau hais tias cov neeg uas yuav raug txiav txim uas nyob rau phau ntawv uas teev tseg ntawd tsis yog phau ntawv me nyuam yaj, tus me nyuam yaj phau, yog phau uas tswj koj tes dej num tseg na. Phau ntawv no ces yog Vajtswv yuav rov qab muab kaum nqe kev cai los txiav txim rau tes dej num koj ua na. Ces thaum zoo no yuav ua cas? Koj puas tau tub sab tub nyiag? Koj puas tau deev luag poj luag txiv? Koj puas tau ua pe dab pe mlom tej no na? Ntshaw luag tej lug tug kaum nqe kev cai no yuav rov qab los txiav txim rau koj ces koj tuag xwb na. Vim li cas? Rau qhov tias txoj kev ncaj ncees ntawm Vajtswv kaum nqe kev cai no yog txiav txim los ntawm qhov tias li cas no? Ntawm Loos tshooj 6 nqe 23 tias tus nqe ntawm txoj kev txhaum yog tuag no na. Txoj kev txhaum yog dab tsi dua? 1 Yauhas tshooj 3 nqe 4 tias txoj kev txhaum yog rhuav Vajtswv txoj kev cai uas yog kaum nqe kev cai na, los yog txoj lus Vajtswv hais lawm puav leej yog kev cai tag. Thaum Vajtswv hais ib yam peb tsis ua li ntawd, peb mus ua lwm yam lawm ces ntawd yog rhuav Vajtswv txoj lus uas yog rhuav Vajtswv txoj cai thiab na. Cov ntawd yog cov tsis mloog lus na. Ces thaum zoo li ntawd lawm no ces kaum nqe kev cai los mus txiav txim rau koj tias txhaum ces tus nqe ntawd yog tuag no na. Ces thiaj hais tias phau ntawv uas ntawd yog phau tuag no na. Ces yog li ntawd peb thiaj yuav tsum toob kas qhov hais tias peb ncaj ncees rau Tswv Yexus, hlub Tswv Yexus na. Rau qhov txoj sia nyob rau hauv Tswv Yexus lawm, tus uas nws hlub Tswv Yexus, ncaj ncees rau Tswv Yexus ces nws yuav dhau ntawm txoj kev txiav txim ntawd los mus nyob rau phau ntawv uas muaj txoj sia no. Ces nws thiaj tsis raug txiav txim no na. Peb sawv daws yeej puav leej muaj kev txhaum nyob hauv lub ntiaj teb no li. Tab sis yog thaum peb los ncaj ncees rau Tswv Yexus thiab mloog Tswv Yexus thiab txais yuav nws ua tus Tswv thiab tus cawm seej lawm, Tswv Yexus txoj kev ncaj ncees na yuav muab los rau peb no. Tswv Yexus txoj kev ncaj ncees yog nws muab pub rau koj thiab kuv peb xwb na. Tsis yog peb txoj kev ncaj ncees, yog Tswv Yexus txoj kev ncaj ncees nws muab rau koj thiab kuv peb na. Yog li thaum peb tau Tswv Yexus txoj kev ncaj ncees peb thiaj dhau ntawm phau ntawv uas txiav txim ntawd los nyob rau hauv phau ntawv uas yog tus me nyuam yaj phau ntawv uas yog tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis na. Qhov no yog qhov peb yuav tsum muaj lub siab mos muag thiab los ncaj ncees hlub peb tus Tswv Yexus na ib tsoom kwv tij. Tsuas yog cov hlub Vajtswv xwb thiaj li muaj feem nkag tau rau Vajtswv ntuj ceeb tsheej no ntawm 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 9 no. Tsuas yog cov hlub Vajtswv xwb thiaj li tau mus nyob Vajtswv ntuj ceeb tsheej no na. Tsis yog hais tias koj lam los tias koj ntseeg ntseeg tab sis mas koj ua koj zaj li puag ta koj kwv koj twb tham txog ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqe 3 thiab nqe 4 ntawd yog peb pom tau hais tias Vajtswv haiv neeg yog cov tuav rawv Vajtswv kaum nqe kev cai na. Vim li cas? Rau qhov cov uas tuav rawv kaum nqe kev cai, cov muab Vajtswv kaum nqe kev cai thiaj li yog cov paub Vajtswv no na. Vim peb paub Vajtswv los ntawm qhov peb tuav rawv nws tej lus sam fwm uas yog nws kaum nqe kev cai. Yog thaum koj ua li ntawd lawm qhov tseeb thiaj nyob rau hauv koj na. Yog koj muab Vajtswv kaum nqe kev cai ntsia saum ntoo khaub lig ib yam li coob tus xib fwb tau qhia nej na, hais tias ua kaum nqe kev cai ntsia saum ntoo khaub lig, nej mloog lawv hais no yom, es nej ua li lawv qhia ces qhov ntawd qhia tau qhov tseeb tsis nyob rau hauv nej lawm na. Nej yog cov neeg dag xwb, Vajtswv txoj lus qhia ntawd na. Qhov kaj tsis nyob rau hauv nej lawm. Lawv yog cov neeg dag xwb. Yaxayas tshooj 8 nqe 20 lawv yeej qhia ib yam li ntawd tias cov neeg tham txog Vajtswv txoj lus tsis kam tham txog Vajtswv kaum nqe kev cai na, cov neeg ntawd vim qhov kaj tsis nyob rau hauv lawv no. Ces yog ntawd thaum cov neeg hais li ntawd ces khiav deb ntawm lawv los mus cuag Vajtswv haiv neeg thiab nrog Vajtswv haiv neeg ua ke ntawm qhov lawv tuav rawv Vajtswv kaum nqe kev cai na. Qhov no ib qho tseem ceeb. Ces yog li ntawd peb pom tau hais tias cov uas nws tseem yuav tos txog hnub uas txiav txim mas paub es nws tsis kam los mus nyob Vajtswv txoj lus tseeb thiab tsis kam nrhiav Vajtswv txoj lus tseeb, cov no ces txog hnub ntawd ces lig lawm, lub sij hawm lig lawm. Qhov peb yuav paub Vajtswv txoj lus tseeb no yog peb txo peb lub hwj chim ua lub siab mos muag. Thaum Vajtswv txoj lus hais tuam mom yam koj ua nyob lub ntiaj teb no na, koj tsum tuaj yeem hloov na, thiab los mus txais yuav qhov tseeb no na. Qhov tseeb yog cas no na? Qhov tseeb yog Tswv Yexus no. Tswv Yexus yeej hais nyob Yauhas tshooj 14 nqe 6 tias Kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb thiab kuv yog txoj sia ne. Qhov tseeb yog nyob rau hauv Tswv Yexus na. Ces txhais tau tias yog peb los cuag Tswv Yexus, peb mloog Tswv Yexus qhia ces peb nyob tau rau hauv qhov tseeb lawm na. Tiam sis coob tus lawv yuav lub npe xwb, qhov teeb meem yog qhov coob tus lawv kam yuav lub npe xwb, lawv tsis kam ua li Tswv Yexus hais na. Tswv Yexus tuav rawv nws txiv 10 nqe kev cai, tab sis lawv tias lawv ntseeg Tswv Yexus tab lawv tsis kam tuav na. Cov no ces yog cov cuav zab, cov no yog cov tshis uas thaum kawg yuav zom ntawm sab laug uas piv txog lub pas nplaim teev lub faj yuav raug muab pov rau hauv ntawm Mathais tshooj 25 na mus nyeem na. Mas yog li ntawd tej teeb meem no yog tej teeb meem uas thiaj muab coj los tham tias ib tsoom kwv tij cov hlub thiab tshua, peb yuav tsum tau ua lub siab mos muag, peb yuav tsum tau los mus nrhiav Vajtswv txoj lus thiab yam uas yog hais muaj nyob rau hauv Vajtswv txoj lus lawm peb yuav tsum tau mloog, peb yuav tsum tau ua lub siab mos muag los mus tshawb nrhiav kom peb ua tau raws li tus Tswv lub siab nyiam na. Peb ua tau raws li Tswv Yexus lub siab nyiam. Yog thaum peb ua haum Tswv Yexus lub siab nyiam lawm ces ib yam li peb ua haum Leej Txiv lub siab nyiam thiab no na. Rau qhov hais tias yam Tswv Yexus qhia peb, yam Tswv Yexus kom peb ua, nws tsis yog Tswv Yexus yog tus hais xwb no na. Tswv Yexus tias yam kuv hais rau nej, yam kuv qhia nej no tsis yog kuv hais kom haum kuv lub siab nyiam, tab sis kuv Txiv yog tus kom kuv hais no na. Kuv Txiv yog tus kom kuv hais no ces yog peb ua raws li Tswv Yexus hais ces peb ua haum Leej Txiv tus dej siab no na. Amees. Qhov no yog qhov meej, qhov no yog txoj kev ntseeg tseeb nyob rau hauv Vajtswv txoj lus qhia na. Ces muab lub sij hawm rov qab tig rau koj kwv seb koj muaj dab tsi txhab ntxiv ua ntej wb los mus xaus rau lub ntsiab no thiab. Ua li no rau kom peb sawv daws nkag siab hais tias nyob rau tom Malakis no yog tshooj 3 nqe 16 hais tias thaum cov neeg kws paub fwm Vajtswv thiab ntshai Vajtswv na, lawv sib tham txog Vajtswv txoj lus thiab Vajtswv zaj na yom, ces Vajtswv txib ob tug tim tswv los sau tej lus ntawd cia rau hauv Vajtswv phau ntawv lawm no na. Ces Vajtswv twb ua li ntawd rau cov ntseeg Vajtswv txoj lus tseeb lawm, ua li cov niag uas tsis paub Vajtswv txoj lus li ntawd kuj yuav raug sau ib yam li tej ntawd uas muab nthuav los txiav txim thiab no yom. Tej ntawv ntawd yog ua cas thiaj nthuav los txiav txim no yom, nyob rau ntawm uas Loos tshooj 2 nqe 6 hais tias rau qhov txhua tus uas nyias, txhua tus nyias yeej yuav tau sau raws li nyias tej hauj lwm uas tau ua los lawm no. Lo lus no tsis txhais tau hais tias cov ntseeg thiaj muaj feem xwb, cov tsis ntseeg los yeej yuav tau sau nrho no yom. Koj ua phem koj yuav tau sau txoj kev phem, koj ua zoo ces koj tau sau txoj kev zoo, rau qhov Vajtswv twb txib cov tim tswv sau cia tej ntawd tso tseg rau hauv cov ntawv lawm no na. Thiab tus me nyuam yaj phau ntawv uas yog phau muaj txoj sia lawm, yog yus ua tau zoo ces tau txais nqi zog, yog ua tau phem ces tau raug txiav txim no yom. Thaum txiav txim ntawd lawm no ces Vajtswv yuav muab pov rau hauv cov nplaim tawv leej faj, yog qhov kev txiav txim zaum ob ntawd no yom. Qhov no yog qhov tseem ceeb thiab Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd no yom. Peb yuav tsum paub hais tias koj tes hauj lwm txawm hais tias koj los ntseeg Vajtswv lawm los koj tseem ntxeev siab, koj neeg ua neeg siab yau, koj tsis ua li Vajtswv hais kuj yuav raug no na. Tsis yog txhais tau hais tias txhua tus los ntseeg Vajtswv lawm es yuav muaj feem xyuam dim tau na yom. Li Vajtswv txoj lus hais tias cov ntseeg kws yog paub Vajtswv txoj lus tseeb lawm thiab cov neeg ncaj ncees twb lam dim txim tau no na. Yog li ntawd cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv txoj lus tseeb thiab tsis ntseeg Vajtswv yuav ua cas dim tau no na yom. Thaum ntawd tsis muaj chaw rau yus dim lawm no. Cov kwv tij, peb yuav tsum paub hais tias Vajtswv txoj lus no hais hnyav heev tsis yooj yim li koj peb tham no es cia li tag dawb lawm. Vajtswv txoj lus no nws hais nyob rau hauv ntawv xwb los tseem muaj hwj chim hais nyob rau yav tom ntej no yom. Peb yuav tsum nkag siab li ntawd peb thiaj li paub hais tias Vajtswv yog ib tug uas tsis yog dog dig ib yam li uas nyob rau tom Henplais tshooj 12 no ntawd no yom, nqe 12 lossis nqe pes tsawg ntawd no na kuv nco tsis meej lawm, hais tias peb yuav tsum paub fwm peb tus Vajtswv rau qhov peb tus Vajtswv tsis yog nkoj nkig no na, nws yog cov nplaim tawv kws kub heev. Kub heev no mas txhais tau tias peb cov nplaim tawv hauv ntiaj teb uas peb rauv hauv ntiaj teb no, yeej kub lawm thiab, tab sis mas txog Vajtswv lub hwj chim uas muaj cov nplaim taws no tseem kub heev thiab ua rau ib puas tsav yam yaj tag no na. Peb saib no yog ua cas muaj hwj chim heev thiab ua rau yaj tag. Thaum Eliyas tso dej rau saum lub roob lawv sib tw txog hais tias saib leej twg tus Vajtswv yog tus tseeb tiag no na, txawm yog dej xwb los Vajtswv lub hwj chim tseem cig tau rau saud no na yom. Leej twg ua tau tej ntawd thiab lub hwj chim muaj zog tshaj ntawd yog leej twg lub? Yog Vajtswv xwb no cov kwv tij. Peb yuav tsum nkag siab thiab paub hwm Vajtswv, paub ntshai Vajtswv, ib yam li hais Plais tshooj 12 ntawd hais no na yom cov kwv tij. Es tso rau koj tij seb puas muaj lus ntxiv, yog tsis muaj lus ntxiv no ces koj wb ua xaus txoj lus tham no. Meej li yog kwv yom, Xadoos thiab Gaumoras no, Xadoos thiab Gaumoras yog qhov thawj rau koj thiab kuv peb paub na. Vajtswv cov nplaim taws li koj kwv hais nws muaj zog thiab nws kub heev na. Yog nej xav paub ces mus saib Xadoos thiab Gaumoras tam sim no na, ua tshauv tag lawm, ua tshauv tag li. Niaj hnub no tsis muaj leej twg kam mus nyob rau qhov tias qhov chaw ntawd raug foom khaum tsis zoo. Peb tsis pom qab mus nyob rau qhov tshauv. Mas yog li ntawd cov uas tsis ncaj ncees rau Vajtswv lawm hnub yuav raug ua tshauv. Thaum yog muab koj pov rau hauv lub pas nplaim taws leej faj lawm na, ces nws piv txog cov nplaim taws leej faj ntawd yog kub npaum li ntawd ne. Qhov no mas tsis hais hem sawv daws na, kuv xav tau, thaum peb tham txog Vajtswv txoj lus tseeb mas nej mloog zoo li peb hais hem nej, tab sis cov lus tseeb no yog hais qhia kom peb ceev faj. Tus muaj pob ntseg mloog ces nws txawj mloog nws tias, o, cov lus no cov tseeb no ces nws hloov siab los mus nyob rau qhov tseeb. Ho tus tsis muaj pob ntseg mloog ces pheej hnov li lawv cem yus thiab pheej hnov li hais hem xwb na. Nws yog nej suav Vajtswv txoj lus no li tias, o, lawv lam hais hem peb xwb, kuv hais na, tsis muaj dab tsi peb yuav pab tau ntxiv, tsis muaj dab tsi Vajtswv yuav pab tau ntxiv lawm. Rau qhov Vajtswv txoj lus hais li ntawd lawm ces nws yog koj thiab kuv peb tes dej num peb tau los mus tshawb fawb na. Lo lus tias tshawb fawb no koj tsum tau los mus soj ntsuam thiab qheb siab hais tias ua li txoj lus hais li no lawm kuv yuav ua cas? Kuv yuav yuav Vajtswv txoj lus hais li no los kuv ua kuv zaj na. Peb muaj ib teg dej num peb tsum tau txiav txim siab tias ua li peb yuav yuav Vajtswv txoj lus qhia los peb yuav mus yuav li neeg qhia no. Neeg qhia mas tias kom nej mus so rau hnub ib na, muab Vajtswv hnub xya ntawd tso tseg no yom, muab Vajtswv hnub xya ntawd rhuav no na. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia tias Vajtswv hnub xya yog Vajtswv hnub Xanpataus, yog hnub dawb huv. Cov hlub Vajtswv yuav tsum yog cov nyob Vajtswv hnub xya ntawd thiab tuav rawv Vajtswv 10 nqe kev cai na. Ntawd yog Vajtswv txoj lus qhia, tsis yog Looj qhia, tsis yog Huaj Xwm qhia, Vajtswv tau hais li ntawd no. Mas yog li ntawd peb tsum paub meej ib tsoom kwv tij ntawm lub ntsiab no yog ib qho uas los mus txhawb rau peb hais tias txhob ua lub siab deb, txhob ua lub siab hnyav, txhob lub siab twm zeej hais tias kuv xav kuv yog, koj xav koj yog. Tsis tseem ceeb qhov tias koj yog li kuv yog na, tseem ceeb qhov tias koj thiab kuv wb puas ua li Vajtswv txoj lus hais xwb na. Yog wb ua li Vajtswv txoj lus hais no yog qhov ntawd qhia tau tias peb muaj feem yuav tau mus nrog Vajtswv nyob thiab yuav tau txoj sia. Ho yog peb yuav ua li peb zaj xwb no ces qhov no qhov teeb meem no yog. Mas yog ntawd wb muab Vajtswv txoj lus los qhia me ntsis rau peb thiab txhawb peb sawv daws ntawm txoj kev ntseeg no kom peb paub hais tias peb yuav tsum tau los mus ntseeg nyob rau qhov tseeb thiab ua raws li Vajtswv txoj lus hais. Hnub no yog cov xib fwb qhia rau koj hais tias 10 nqe kev cai tsis yuav lawm, ces qhov ntawd qhia tau hais tias tus xib fwb ntawd tsis nyob rau qhov tseeb no ne. Koj mus saib ntawm 1 Yauhas tshooj 2 nqe 3 thiab nqe 4 ib zaug ntxiv, koj thiaj pom tau tias cov tsis tuav Vajtswv 10 nqe kev cai, cov tsis muab Vajtswv 10 nqe kev cai yog dab tsi? Yog cov dag xwb, tsis qhov tseeb tsis nyob rau hauv lawv. Qhov no thiaj taw rov qab ncaj qha mus rau puag tom Tshwm Sim tshooj 22 nqe 15 tias cov tuam mom Vajtswv 10 nqe kev cai, cov tsis yuav Vajtswv 10 nqe kev cai, cov ntawd yog cov dev, cov ntawd cov saib yaig, cov ntawd yog dab tsi? Cov tuam mom Vajtswv txoj kev cai nyiam ua phem ua qias xwb na yom. Cov ntawd yog cov yuav nyob sab nraud na yom. Cov nyob sab nraud yog cov uas tuag lawm. Piv txwv tias hnub tus Tswv rov qab los cov ntawd yog cov yuav tsis tau nkag rau hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, lawv yuav yog cov tuag nyob sab nraud na. Ib yam li lub sij hawm thaum Nau-as uas cov dim yog cas, Nau-as tsev neeg uas yim leej xwb. Cov nyob sab nraud yog cov twg? Cov nyob sab nraud yog cov tsis ntseeg Vajtswv txoj lus no ne. Ces thaum kawg lawv ua cas? Lawv raug dej muab nqos lawm, piv txwv txog txoj kev tuag. Ib yam li peb phaum no thiab, cov lus ceeb toom thaum kawg no ib yam li ntawd thiab tias hnub tus Tswv rov qab los cov tsis ntseeg tus Tswv yog cov nyob sab nraud yog cov puas tsuaj no ne. Ces peb muab Vajtswv txoj lus los sib cog kawm li no xwb, koj ua kwv koj thov Vajtswv rau wb xaus lub sij hawm no. Vajtswv ntuj, thov qhuas thiab ua koj tsaug koj txoj kev hlub ntawm Vajtswv Yehauvas kws koj yog Leej Txiv ntawm peb txhua tus, thiab koj yog peb tus Vajtswv ntawm txhua tus vaj tswv, koj yog tus kws muaj hwj chim loj. Tsis hais koj tej lus thiab koj lub hwj chim, koj txoj kev hlub ntawm Vajtswv koj Leej Tub thiab ntawm koj tus ntsuj plig dawb huv kws yog lub hwj chim kws kov yeej ib puas tsav yam kws Vajtswv koj tau tsim thiab coj peb txoj kev, thiab koj tseem pub lub sij hawm rau nyuam ob leeg ob kwv tij tau muab koj txoj lus kawm thiab muab sib cog tham nyob rau saum huab cua no. Es tsis tas li ntawd tseem cia rau cov kwv tij sawv daws tau mloog ua kev kawm los ntawm Vajtswv koj txoj lus. Es thov Vajtswv koj tus ntsuj plig coj thiab nias hom thawj rau koj txoj lus thiab ntawm Vajtswv koj lub hwj chim kws koj yog tus kws tsom kwm saib xyuas koj txoj lus ib yam li Vajtswv koj tau hais tseg lawm, thiab ntawm Tswv Yexus koj lub npe, kom koj txoj lus muaj tseeb nyob rau thiab kom txhua tus hnov yuav paub txog hais tias Vajtswv thiab Tswv Yexus txoj lus yog txoj tseeb, thiab Vajtswv koj yog tib tug Vajtswv ntawm txhua tus vaj tswv, thiab txawm yog koj Leej Tub los tseem uas coj raws li Vajtswv koj tej lus hais, thiab koj tej lus hais yeej hais tseeb tsis yog hais dag. Txog sij koj los lawm tsis muaj lub sij hawm rau peb es yuav mam paub koj txoj lus tseeb. Koj twb pub sij hawm rau peb paub ua ntej lawm peb thiaj tau kev cawm dim thiab paub koj txoj lus tseeb lawm thiaj pab tau peb. Es Vajtswv, thov koj pub rau txhua tus kws tau hnov thiab kom lawv muaj qhov ntsej los lawv yuav tau hnov, lawv muaj qhov muag los lawv yuav tau pom, thiab txog lub sij hawm lawm Vajtswv es thov koj cia koj txoj lus no qhib lawv lub siab thiab es txhob kaw koj txoj lus no, es thiaj txhob cia dab ntxwg nyoog chua tau lub sij hawm koj txoj lus kws lawv hnov tawm ntawm lub sij hawm nyob hauv koj txoj lus no thiab Vajtswv. Es lub sij hawm nyuam ob leeg muab koj txoj lus los sib cog kawm tso tseg li no thiab thov fij koj tus tsom kwm thiab saib xyuas ntxiv mus tom ntej ntawm Tswv Yexus koj lub npe taij thiab thov. Amees. Amees. Ok. Mas yog ntawd kwv Huaj Ntxwm, wb muab Vajtswv txoj lus los txhawb rau peb li no xwb, peb mam sib cog kawm dua lwm lub sij hawm, nyob zoo nej ib tsoom kwv tij.